أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. فاتينا هرد النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وأزواجه وذريته وأهل بيته وأنصاره وشيعه وأتباعه ومحبيه. ثم إلى شيخنا الحاج وسندنا شيخنا الحاج محمد زين بن عبد الغني وشيخنا الحبيب محمد بن علوي المالكي وشيخنا شعبني وشيخ عبد الباقي وشيخ صالح بن عبد الله السناري وشيخ محمد بن ناصر والشيخ محمد عابد الزبيدي اليمني وشيخ أحمد الجمال اليمني عبد الخالق المسجاجي والسيد محمد حسن بن عبد الباقي الأهدى والسيد محمد يحيى الدمى الأهدى والسيد محمد بن عبد الرحمن الأهدى والسيد محمد بن أحمد عبد الباقي الأهدى صاحب الكواكب والسيد حسن بن عبد الباقي الأهدى والسيد عبد الرحمن بن سليمان الأهدى والسيد سليمان بن يحيى الأهدى والسيد أحمد بن محمد الشريف مقبول الأهدى والسيد يحيى بن عمر مقبول الأهدى والسيد أبي بكر بن علي البطة والسيد يوسف بن محمد البطة الأهدى والحافظ السيد طاهر بن حسين الأهدى وخصوصا إلى مؤلف نور الديباعي الحافظ عبد الرحمن بن علي الديباعي. شيء لله له الفاتحة. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي بلغ الوسيلة يا ربي خصه بالفضيلة يا ربي وابغ عن الصحابة يا ربي وابغ عن سلالة يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي وارض عن المشايخ يا ربي وارحم والدينا يا ربي وارحمنا جميعا يا ربي وارحم كل مسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي واغفر لكل مذنب يا ربي لا تقطع رجانا يا ربي يا سامع دعانا يا ربي بلغنا نزور يا ربي يا سامع دعانا يا ربي بلغنا نزور
بلغنا نزوره يا ربي بلغنا نزوره يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه يا ربي ترشدنا بنوري يا ربي حفظانك وأمانك يا ربي واسقينا جنانا يا ربي جرنا من عذابك يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي وارزقنا الشهادة يا ربي حطنا بسعادة يا ربي واصلح كل مصلح يا ربي وكفي كل ماضي يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي نختم بالمشفع يا ربي صل عليه وسلم يا ربي نختم بالمشفع يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم صلى الله عليه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القوي الغالب الولي الطالب الباعث الواقس المالح السالب عالم الكائن والبائن والزائر والذاهب يسبح والآفل والمائل والطالع والغائب
الراغب صلى الله عليه والواحد والناطق والصامت والجامد والذائب يضرب بعدله الساكن ويسكن بفضله الضارب لا إله إلا الله حكيم أظهر بديع حكمه والعجائب في ترتيب تركيب هذه القوالب خلق مخا وعظما وعضلا وعروقا ولحما وجلدا وشعرا بنزم مؤتلف متراكب من ماء دافك يخرج من بين الصلب والترائب لا إله إلا الله كريم بسط لخلقه بساط كرمه والمواهب ينزل في كل ليلة إلى سماء الدنيا وينادي هل من مستغفر هل من تائب هل من طالب حاجة فأنيل له المطالب فلو رأيت الخدام قياما على الأقدام وقد جادوا بالدموع السواكب والقوم بين نادم وتائب وخائف لنفسه يعاتب وآبق من الذنوب إليه هارب فلا يزالون في الاستغفار حتى يكف كف النهار ذيول الغياهب فيعودون وقد فازوا بالمطلوب وأدركوا رضا المحبوب ولم يعد أحد من القوم وهو خائب لا إله إلا الله فسبحانه وتعالى من ملك أوجد نور نبيه محمد صلى الله عليه وسلم من نوره قبل أن يخلق آدم من الطين اللازب وعرض فخره على الأشياء وقال هذا سيد الأنبياء وأجل الأصفياء وأكرم الحبائب اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله قيل هو آدم قال آدم به أنينه أعلى المراتب قيل هو نوح قال نوح به ينجو من الغرق ويهلك من خالفه من الأهل والأقارب قيل هو إبراهيم قال إبراهيم به تقوم حجته على عباد الأصنام والكواكب قيل هو موسى قال موسى ولكن هذا حبيب وموسى كلم ومخاطب قيل هو عيسى قال عيسى يبشر به وهو بين يدي نبوته كالحاجب قيل فمن هذا الحبيب الكريم الذي ألبسته لك الوقار وتوجته بتيجان المهابة والافتخار ونشرت على رأسه العصائب قال هو نبي استخرت من لؤي بن غالب يموت أبوه وأمه ثم يكفر جده ثم عمه شقيق أبو طالب اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله يبعث بانتهامه بين يدي القيامة في ظهره علامة تظله الغمامة تطيعه السحائب فجري الجبين ليلي الذوائب ألفي الأنف ميمي الفم نوني الحاجب سمه يسمر صرير القلم بصره إلى السبيل الطباق ثاقب قدماه قبلهما البعير فازالا ما اشتكاه من المحن والنوائب آمن به الضب وسلمته الأشجار وخاطبته الأحجار وحن إليه الجد حنين حزين نادب
يداه تظهر بركتهما في المطاعم والمشارب قلبه لا يغفل ولا ينام ولكن للخدمة على الدوام مراقب إن أوذي يعفو ولا يعاقب وإن خصم يصمت ولا يجاوب أرفعه إلى أشرف المراتب في رقبة لا تنبغي قبله ولا بعده لراكب في موكب من الملائكة يفوق على سائر المواكب وإذا ارتقى على الكونين وانفصل على العالمين ووصل إلى قاب قوسين كنت له أنا النديم والمخاطب اللهم صل وسلم ثم رده من العرش قبل أن يبرد الفرش وقد نال جميع المآرب فإذا شرب التربة طيبة منه بأشرف قالب سعت إلي أرواح المحبين على الأقدام والنجائب اللهم صل وسلم وبارك عليه صلاة الله
صداقنا الحديث اليوم حاجي فنال بالحديث بكل قاصدين فقد حصل الهدى ورسول الله صلاة الله على
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله فسبحان من خصه صلى الله عليه وسلم بأشرف المناصب والمراتب أحمده على ما منح من المواهب وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له رب المشارق والمغارب وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى سائر العاجم والعارب صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أولي المآثر والمناقب صلاة وسلاما دائمين متلازمين يأتي قائلهما يوم القيامة غير خائب اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله بسم الله الرحمن الرحيم أول ما نستفتح به إيراد حديثين ورد عن نبي كان قدره عظيما ونسبه كريما وصراطه مستقيما قال في حقه من لم يكن سميعا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الحديث الأول عن بهر العلم الدافق ولسان القرآن الناطق أوحد علماء الناس سيدنا عبد الله بن سيدنا العباس رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال كنت نورا بين يدي الله عز وجل قبل أن يخلق آدم بألفي عام خلق الله آدم أودع ذلك النور في طينته قال صلى الله عليه وسلم فأهبطني الله عز وجل إلى الأرض في زور آدم وجعلني في السفينة في صلب نوح وجعلني في صلب الخليل إبراهيم حين قذف به في النار ولم يزل الله عز وجل ينقلني من الأصلاب الطاهرة إلى الأرحام الزكية الفاخرة حتى أخرجني الله من بين أبوي وهما لم يلتقيا على سفاح قط اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الحديث الثاني عن عطاء بن يسار عن كعب الأحبار قال علمني أبي التوراة إلا سفرا واحدا كان يختمه ويدخله الصندوق فلما مات أبي فتحته فإذا فيه نبي يخرج آخر الزمان مولده بمكة وهجرته بالمدينة وسلطانه بالشام يقص شعره ويتزر على وسطه يكون خير الأنبياء وأمته خير الأمم يكبرون الله تعالى على كل شرف يصفون في الصلاة كصفوفهم في القتال قلوبهم مصاحفهم يحمدون الله تعالى على كل شدة ورخاء ثلث يدخلون الجنة بغير حساب وثلث يأتون بذنوبهم وخطاياهم فيغفر لهم وثلث يأتون بذنوب وخطايا عظام فيقول الله تعالى للملائكة
الملائكة اذهبوا فزنوهم فيقولون يا ربنا وجدناهم أسرفوا على أنفسهم ووجدنا أعمالهم من الذنوب كأمثال الجبال غير أنهم يشهدون أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم فيقول الحق وعزتي وجلالي لا جعلت من أخلص لي بالشهادة كمن كذب بي أدخلوهم الجنة برحمتي أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله يا أعز جواهر العقود وخلاصة إكسير سر الوجود مالك قاصر ولو جاء ببذل المجهود وواصفك عاجز عن حصر ما حويت من خصال الكرم والجود الكون إشارة وأنت المقصود يا أشرف من نال المقام المحمود وجاءت رسل من قبلك لكنهم بالرفعة والعلا لك شهود اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله أحضروا قلوبكم يا معشر ذوي الألباب حتى أجر لكم عرائس معاني أجل الأحباب المخصوص بأشرف الألقاب الراقي إلى حضرة الملك الوهاب حتى نظر إلى جماله بلا ستر ولا حجاب فلما آن أوان ظهور شمس الرسالة في سماء الجلالة خرج بهم رسول الجليل لنقيب المملكة جبريل يا جبريل نادي في سائر المخلوقات من أهل الأرض والسماوات بالتهاني والبشارات فإن النور المصون والسر المكنون الذي أوجدته قبل وجود الأشياء وإبداع الأرض والسماء أنقله في هذه التي لا بطيء مسرورا أملأ به الكون نورا أكله يتيما وأطهره وأهل بيته تطهيرا اللهم صل وسلم وبارك فاهتز العرش طربا واستبشارا وازداد الكرسي هيبة ووقارا وامتلأت السماوات أنوارا وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله أكبر ولم تزل أمه ترى أنواعا من فخره وفضله إلى نهاية تمام حمله فلما اشتد بها الطلق بإذن رب الخلق وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمام صلى الله محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي وصل وسلم طلع البدر علينا من ثنية الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي طلع
يا مجيبا كل داعي أنت في كل جميل وجمال يا مطاعي قد تجليت لقلبي مسفرا دون قناعي طلع البدر علينا من ثنية الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي وعلى عشق الجمال طبع الله طباعي ولبسنا ثوب عز بعد تنفيق الرقاع ورضعنا ثدي والي دائما من كل داعي ورضعنا ثدي واصلين قبل أيام الرضاع طلع البدر علينا من ثنية الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي ربي فارحمنا جميعا بجميع الصالحات مرحبا بجميع الصالحات مرحبا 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 يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا جد الحسين مرحبا ربي فارحمنا جميعا وامح عنا السيئات مرحبا وامح عنا السيئات مرحبا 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 يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا جد الحسين مرحبا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وقيل لبعضهم كأن وجهه القمر وقال بل أضوأ من القمر إذا لم يحل دونه الغمام قد غشيه الجلال وانتهى إليه الكمال. قال بعض واصفيه ما رأيت قبله ولا بعده مثله فيعجز لسان البليغ إذا أراد أن يحصي فضله
فسبحان من خصه صلى الله عليه وسلم بالمحل الأسنى وأسرى بلقاب قوسين أو أدنى وأيده بالمعجزات التي لا تحصى ووافه من خصال الكمال بما يجل أن يستقصى وأعطاه خمسا لم يعطهن أحدا قبله وآتاه الجوامع الكلم فلم يدرك أحد فضله وكان له صلى الله عليه وسلم في كل مقام مقال ولكل كمال ذو كمال لا يحول في سؤال ولا جواب ولا يجول لسانه إلا في صواب اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وما عسى أن يقال في من وصفه القرآن وأعرب عن فضائله التوراة والإنجيل والزبور والفرقان وجمع الله له بين رؤيته وكلامه وقارن اسمه مع اسمه تنبيها على علو مقامه وجعله رحمة للعالمين ونورا وملأ بمولده القلوب سرورا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله يا بادرة منحاز كل كمالي ماذا يعبر عن علاك مقالي صلى عليك الله يا عدناني يا مصطفى يا صفوة الرحمن يا مصطفى يا صفوة الرحمن يا بدر من حاز كل كمالي ماذا يعبر عن ولا مقامي صلى عليك الله يا عدناني يا مصطفى يا صفوة الرحمن يا مصطفى يا صفوة الرحمن الذي أشرق في أفق العلا فأحاط بالأنوار كل ضلال وبك استنار الكون يا علم الهدى بالنور والإنعام الإفضال يا بدر من حاز كل كمالي ماذا يعبر عن علاك مقامي صلى عليك الله يا عدناني يا مصطفى يا صفوة الرحمن يا مصطفى يا صفوة الرحمن صلى عليك الله ربي دائما أبدا مع الإبدال والأصال وعلى جميع الآل والأصحاب خاصهم ربه على بكماله يا بدر من حاز كل كماله فلا يعبر عن علاك مقامه صلى عليك الله يا عدناني يا مصطفى يا صفوة الرحمن
وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا أبا فاطمة، السلام عليك يا جد الحسن، السلام عليك يا جد الحسين، السلام عليك يا جد زينب، السلام عليك يا سيدة فاطمة بنت رسول الله، السلام عليك يا أم الحسن، السلام عليك يا أم الحسين، السلام عليك يا أم زينب، السلام عليك يا أم المؤمنين يا سيدة خديجة بنت خويلد، السلام عليك يا أم فاطمة، السلام عليك يا أم رسول الله، السلام عليك يا سيدة آمنة بنت وهب، السلام عليك يا أمير المؤمنين يا علي بن أبي طالب، السلام عليك يا أبا الحسن، السلام عليك يا أبا الحسين، السلام عليك يا أبا زينب، السلام عليكم يا أمة محمد في مشارق الأرض ومغاربها الأحياء منكم والأموات ورحمة الله وبركاته. الفاتحة. حمدا لمن توحد وتفرد، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تدخلنا في سورة من تعبد لله وسجد، وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله الذي جاء بالتوحيد لله استند، وصلاة وسلاما على سيدنا محمد الداعي لجمومته من الخواص والعوام، وعلى آله وصحبه وأتباعه أهل العقائد الصحيح إلى يوم القيامة. Amma ba'du. Alhamdulillah kita dapat dikumpulkan kembali di tempat yang mulia ini semata-mata dengan petunjuk dan pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala. Semoga itu menandakan kita memberikan rahmat dan maghfirah serta keridhaan darinya, sehingga kita dapat kembali bersama-sama membaca Maulid Syekh Abdurrahman bin Ali Ad-Daibai yang kita sambung dengan pembacaan kitab agama, pelajaran ilmu tauhid. Kita akan membaca sifat yang ke-8 yang kita harus hafal, yaitu sifat Allah Ta'ala yang disebut dengan iradat atau iradah, artinya berkehendak. Wajib Allah Ta'ala itu punya sifat berkehendak. Arti wajib pasti. Mustahil Allah Ta'ala itu bersifat lawan daripada iradah, artinya karahah, besarnya karahah, artinya tidak berkehendak. Mustahil Allah Ta'ala tidak punya kehendak. Pasti Allah Ta'ala punya kehendak. Dalilnya Al-Quran, yakhluqu ma yasha. Yakhluqu ma yasha. Dia menciptakan apa yang dia kehendaki. Kan Allah Ta'ala itu bila berkehendak pasti lulus, bila Allah berkehendak pasti terjadi. Nah, maka Allah yang menghendaki dan Allah yang melakukan atas yang dikehendaki. Ya, Allah yang berkehendak dan Allah yang menciptakan apa yang dikehendaki. Ya, itu dua macam sifat itu pasti ada terus. Kan bila ada sesuatu kejadian, apakah itu pengadaan atau peniadaan? Bila ada satu kejadian, apakah itu pengadaan atau peniadaan? Itu pasti adalah perbuatan Allah. Bila Allah memperbuat, pasti Allah menghendaki lawan yang diperbuatnya itu. Kemudian bila Allah menghendaki, pasti Allah mengetahui. Nah, kita maka dari satu kejadian itu kita dapat memahami tiga sifat Allah Ta'ala sekaligus. Kemudian sifat Allah Ta'ala yang kita sebut dengan iradah ini ada termasuk sifat ma'ani. Kemudian dalilnya secara akal, logikanya maksudnya otak kita memikirkan supaya kita memutuskan bahwa Allah Ta'ala itu berkehendak. Kayak apa caranya otak kita berputar memikirkan. Dalil akli, jikalau dia tidak berkehendak, tentulah terpaksa. Allah Ta'ala itu kada berkehendak, berarti orang lain memaksa, sehingga Allah Ta'ala melakukan segala sesuatu yang terjadi di alam semesta ini hingga tidak kuasa. Amun Allah Ta'ala itu kan kada berkehendak, dipaksa orang. Amun dipaksa berarti kada berkuasa, kada punya wewenang. Apa jadi orang loh
kan biar kita kayak apa aja kan haratnya bila jadi urang kan sama kita tuh kada berkuasa nah berarti kita kada berkehendak kita tuh kada lulus dikehendaki orang lain jurang kita kanan ke kiri aja jurang lo ke kiri lo kan padahal kawai kita bilo kanan karena nang di higya nih bos lo kan dewe ini melawan nah itu kan berarti kita walaupun puasa tapi kita kada punya wewe nang sama kita tuh kada berkehendak kada kuasa jadinya kan nah sedangkan apa itu tidak puasa sedangkan terpaksa itu adalah kekurangan pada Allah Ta'ala. Kalau Allah itu dipaksa oleh yang lain berarti Allah Ta'ala punya sifat kekurangan dan mustahil kekurangan itu. Sedangkan berkehendak itu adalah kesempurnaan dan telah tetap bahwa Allah Ta'ala itu kuasa. Bila Tuhan berupa kuasa berarti Tuhan menghendaki lawan yang ia kuasai, maka mustahil Allah Ta'ala itu terpaksa. Bila Tuhan terpaksa berarti dia itu kalah dengan orang lain. Nah, kalau sudah Allah itu kalah dengan orang lain, berarti itu adalah sifat kekurangan. Kekurangan itu mustahil bagi Allah. Maka tetaplah bahwasanya Allah Ta'ala itu berkehendak dan Allah Ta'ala itu berkuasa. Bukti Tuhan berkuasa itu adalah lulusnya kehendak Allah. Bila Allah itu menguasai sesuatu, apakah Allah mengadakan atau meniadakan? Maka Tuhan menguasai sesuatu itu bukti sebagai Allah Ta'ala berkehendak lawan itu sesuatu. Ada tali temali atau ada hubungannya. Kemudian kemana hubungannya? Berta'alluqnya sifat iradat ini. Maka namanya ta'alluqnya adalah ta'alluq ta'sir, artinya memberi bekas. Artinya berbekas itu berpengaruh. Bila Allah itu menghendaki sesuatu pasti berpengaruh kepada yang dikehendaki itu. Apakah Tuhan menghendaki terjadi atau menghendaki tiada? Apakah Allah menghendaki ada atau tiada? Pasti akan berpengaruh. Bahasa Arabnya ta'alluq ta'sir. Nah, kemana Allah Ta'ala itu menghendaki itu kenapa? Dikehendaki Tuhan tuh. Nah, dikehendaki Allah Ta'ala itu sasarannya, ta'alluq sasarannya lah. Kemana Tuhan berkehendak? Nah, dikehendaki itu kenapa? Nah, itu kepada segala yang mungkin, yang maujud dan ma'dum. Ini apa namanya? Banyu dalam cangkir atau cangkir isi banyu ada mana? Nah, ini ada kan? Ini benda ini adalah benda yang mungkin maujud. Benda ini mungkin, berarti mungkin tuh bisa ada, bisa tiada. Dan bendanya maujud terlihat mana? Kawa dijepai kan? Ini ngaranya mungkin maujud. Nah, Allah kuasa menetapkan banyu ini ada. Allah kuasa menetapkan cangkir lawan banyu ini ada, dan Allah kuasa menghilangkan banyu lawan cangkir ini menjadi tiada. Ininya mungkin mau. Nah, sekarang di sini ada log benda nih. Ada log benda kosong lah. Nah, ini kan suatu ketiadaan. Allah kuasa untuk menghafal, Allah Ta'ala berkuasa untuk mengadakan menghendaki nih. Allah Ta'ala itu bisa menghendaki ada suatu di sini atau Allah Ta'ala kada menghendaki, atau maksudnya kan Allah Ta'ala merubah yang tiada menjadi ada, menghendaki yang tiada berubah menjadi ada, atau yang tiada tetap tiada. Maka itu semuanya adalah dalam kehendak Allah. Maka ketiadaannya adalah mungkin ma'dum. Perkara yang mungkin tapi sesuatu yang tiada. Bila Tuhan ada, jadi adalah. Bila Tuhan menghendaki ada, maka ada sesuatu di sini. Bila Tuhan menghendaki tiada, ya teruslah tiada kan. Nah, begitulah. Jadi mungkin maujud bisa diadakan, bisa ditiadakan. Mungkin ma'dum bisa tetap tiada atau berubah menjadi ada. Itu semuanya dita'alluqi atau dihubungi oleh sifat Allah Ta'ala ngarannya iradah itu. Nah, kan? Nah, jadi malam ini kita pelajari tentang kehendak iradah, artinya berkehendak. Maka apa yang terjadi dalam semesta ini itu tidak lepas daripada kehendak Allah. Cuma bila Tuhan menghendaki, belum tentu yang dikehendaki Allah itu sesuai dengan syariat. Nah, dikehendaki Allah Ta'ala itu belum tentu sesuai dengan syariat. Pahamlah? Hukum itu ada 5. Ada mubah badusa kada, bahala kada. Ada hukum itu wajib, digawi bahala tinggalkan, badusa. Ada hukum itu sunat, digawi bahala tinggalkan, kada apa-apa. Ada hukum itu haram, digawi badusa, tinggalkan, bahala kalau niatnya menjunjung perintah Allah. Ada makruh, digawi ada badusa, tinggalkan, bahala kalau niatnya menjunjung perintah Allah. Nah, ini kan hukum. Jadi 5 hukum ini apakah itu nang wajib, apakah itu nang sunat, apakah itu nang makruh, atau nang haram, atau nang mubah, itu semuanya dalam kehendak Allah.
nang wajib bisa terjadi, nang haram bisa terjadi, kan? Nang sunat bisa terjadi, nang makruh bisa terjadi, nang boleh-boleh saja atau mubah bisa terjadi. Semuanya tidak akan terlepas daripada kehendak Allah. Berarti orang melakukan haram itu nah, misalnya orang Pak ada nama fokus, mesin kita, ada aman saja. Nah, itu kan adalah bukti Tuhan berkehendak loh. Lalu tahajud kita tahajud di kehendak Tuhan juga kan. Ini perkara nang dan pelajaran pahala kita sampai tahu kan. Jadi hukum nang terjadi di dunia ini kan apa-apa terjadi alam semesta ini kan kita menyikapnya dengan syariat kan. Nah, ini yang terjadi adalah wajib. Berarti nama itu pahala kan. Ini yang terjadi haram, berarti nama itu berdosa. Maka 5 hukum yang terjadi ini itu semuanya tidak lepas daripada kehendak Allah. Jadi bila Allah menghendaki itu kada pilih-pilih. Nang wajib Tuhan menghendaki kan, sesuatu nang haram Tuhan menghendaki, sesuatu nang makruh Tuhan menghendaki, sesuatu nang sunat Allah menghendaki, sesuatu nang jaiz atau apa yang mubah Allah juga menghendaki. Kalima-limanya itu terjadi tidak lepas daripada kehendak Allah. Bolehlah ucap ini, boleh asal waktu belajar. Namun di luar jangan lagi lah, jangan sampai toh maling dia kalau nyimpan tuh ada Tuhan mungkin tak khawatir. Nah bisa itu ngarannya mau hulut lawan tahu. Kada boleh syariat, kada boleh dimainkan dengan hakikat mana. Jadi hakikat itu dalam hati saja. Waktu belajar kan kita melajari Pak. Jadi ungkai kisahnya. Nah, maka Allah tuh bila menghendaki jangan kita anggap kehendak Tuhan itu adalah sesuatu nang baik terus menurut kita kan bisa aja Allah menghendaki sesuatu nang kada baik menurut kita atau kada baik menurut agama. Itu kan amun ikan padahal kan misalnya nang terjadi itu orang maksiat nya begawas orang hantu aja mengawakan di maksiat Allah Taala aja kada membentuk Allah Taala kada melungi aja orang maksiat tuh Tuhan kada melungi disinya aja maksiat hawa aja atau hantu aja melungi menggerakkannya lalu aja bakal maksiat Allah Taala kada mau aja manggil maksiat. Sedangkan di dunia ini banyak maksiat kan banyak ibadah orang banyak maksiat berarti Tuhan kalah. Jujur ada kah? Kalau nang terjadi alam semesta ini bila nang baik-baik, nang wajib, nang sunat itu dia gawian Allah. Bila nang haram, nang makruh, gawian hantu atau gawian manusia nang durhaka, berarti Tuhan kalah Allah makhluk. Jauh kada usah kebanyakan. Misalnya nang baik 10%, makan di dunia ini nang baik-baik cuma 90%, nang buruk-buruk 10% terjadi tanpa kehendak Allah. Nyata ada Tuhan dikatakan lemah berarti Allah Taala. Sampai ada nang kada kawa diawasi loh sampai Tuhan lepas dari mengawasi sampai kecolongan ya orang. Nah, maka apapun yang terjadi adalah kehendak Allah. Nah, cuma kita ini kita sebagai hamba itu kan gini Allah lah. La yus'alu amma yaf'alu. Allah Taala tidak dapat dipertanyakan apa yang beliau lakukan. Apa yang Allah lakukan itu tidak bisa dipertanyakan. La yus'alu amma yaf'alu. Tetapi apa kita sebagai hamba wa hum yus'alun. Sedangkan mereka sebagai hamba akan dipertanyakan untuk mempertanggungjawabkan apa yang mereka lakukan di alam dunia ini. Nah, sehingga kita dalam menyikapi yang dikehendaki Allah, dalam menyikapi yang dikuasai Allah itu ada 4 adab. Ada 4 adab. Kita di dunia ini pasti taranjah 4 penting nih. Pasti taranjah 4 penting nih. Kada kawa kita lepas dari 4 ini. Dan bisa bagian kan karena bagian itu semuanya nang 4 macam keadaan ini adalah kehendak Allah dan kuasa Allah dan diketahui oleh Allah. Apakah 4 macam itu? Pertama, kita dikawakan Allah Ta'ala pada diri kita ini dikawakan Allah Ta'ala mengerjakan ibadah. Ibadah itu 2. Pertama, menuntut ilmu. Yang kedua, mengamalkan ilmu. Nah, ketika itu terjadi pada diri kita, tang nyaman dia berjalan kan, orangnya sehat, waktunya lapang, kawa hadir di sini. Babas ini, beribadah, baca salawat kan, majelis taklim, wal ibadah. Dengan ini komplit ini kan ngaji taklim, belajaran, wal ibadah, bacaan salawat, memuji-muji Rasulullah. Jadi keduanya ada. Nah, maka kita di sini dikawakan Allah Taala kan. Nah, ini ngarannya kita dapat karunia.
dapat karunia dari Allah. Karena apa? Karena karunia dikatakan karena awak kita dipakai Tuhan, waktu kita diisi Allah Ta'ala dengan ilmu ibadah. Nah, maka kita saksikan, kita pandang ini adalah karunia Allah. Artinya bisa aja Tuhan cabut tuh kan bisa aja tanpa rai jangan aku aja kulir na tulak Allah na guringnya. Nah, rai aku kulir aja turun dia aku hendak kenapa kalangan atau hendak tulak juga cuma terhalang apakah ada kesibukan nama menghalang-halangi akhirnya parai lo kan itu ngarannya apa? Kada dapat karunia kan. Nah, ketika dikawakan Tuhan beribadah, itu orangnya dapat karunia. Ya, maka pandanglah hatimu, ini adalah karunia Allah. Aku sedang dapat karunia Allah Ta'ala. Sedang beribadah atau sedang menuntut ilmu. Aku sedang mendapat karunia Allah Ta'ala. Pandanglah itu karunia Allah. Berarti kita disuruh supaya jangan sampai kita merasa diri kita sendiri nang baik, tapi dibaikkan Tuhan. Bukan kita nang baik, tapi dibaikkan Allah Ta'ala. Itu satu. Nah, kedua pulang misalnya kita parahatan nyaman, awak sehat, apalagi rumah ada kan lengkap fasilitas, dompet kancang, kan bini kurang terus, kan apa mau uruti pulang bini kan ada salah disuruh-suruh mau uruti ke laki lo kan nyamannya anaknya apa asian disuruh ada nama ribetnya beres banyak kan dipadu kan nah apalagi lauk lengkap di kulkas mulai ada tawa jangan nah bahagia benar orang itu parahatan dapat nyaman kan nah apalagi dikhawatirkan nyamannya sudah kan dadang jadi pikiran semuanya menyenangkan ini parahatan dapat nikmat kenapa adabnya kita bila kita dapat nikmat itu disuruh apa pandanglah itu nikmat dari Allah, kemudian kita bersyukur. Nah, berarti syukur itu menggunakan nikmat untuk hal yang Allah Ta'ala ridai. Walaupun untungnya kada alhamdulillah. Pokoknya bila dapat nikmat dipakai pengen ibadah, maka orang tuh ngarannya bersyukur. Kalau untungnya alhamdulillah, tapi awaknya menggunakan nikmat untuk hal-hal yang Allah Ta'ala ridai. Itulah yang dikatakan syukur. Nah, ketiga pulang tak berujur sakit kan dompet kempes baras langis iwak karing kulkas bokokos nah ya apa nih bini marangotnya pulang nah anaknya pulang huang ada pasien nah ini kepala kan manggeru kepala anak kita nah ini ngarinya karena musibah sih pak mana musibah sih pak Allah Ta'ala cuma datang surangan ke musibah toh dan datang surangan ke musibah toh kada datang surangan Allah mendatangkan nah musibah datang sendiri kada musibah itu Allah mendatangkan maka apa adabnya kita disuruh adabnya ketika ada musibah disuruh ketika dapat musibah apa adabnya kita disuruh bersabar nah itu kan bersabar kita ya ini empat lalunya kan nah baru musibah empat lalu disuruh bersabar. Nang terakhir kita dikehendaki Allah Ta'ala kita sebagai hamba kan dasar Tuhan nah dikehendaki Tuhan melakukan maksiat atau melakukan dosa nah itu kan jadi boleh kita nyambet si hamba itu bisa Tuhan mengawakan boleh kita nyambet belajaran atau belajaran boleh nyambet di luar belajaran bisa lagi lah habis sama kesalahan nah itu ada adab dan Tuhan ya di hati jadi kan nah ada orang maksiat di hati itu disekandakan Tuhan bujur budaya di hati gitu karena ilmu tauhid hakikat Tuhan hanya dalam hati kayak itu Tuhan menghakili kemudian aku jangan kayak itu kan nah jadi kita jangan mau menghapuskan ya dia orang tuh jadi diserang durhaka apa saya maksiatnya bertubi-tubi kan berlapis-lapis maksiat dasar panjang ini cara neraka ini jangan kayak itu di hati kan yang kayak itu cuma kita memandang kayak itu Tuhan menghakili kayak itu kemudian aku jangan kayak itu kan kemudian aku jaga Allah Ta'ala itu jadi kita kan hakikat itu pandangan kita karena kita la haula wala quwata illa billah kita kadang kepercayaan terpaling pada maksiat tidak akan dapat melakukan taat kecuali semuanya dengan pertolongan Allah itu duduknya la haula wala quwata illa billah kan melihat orang maksiat kita takutan karena maksiat itu bisa saja karena lawan kita juga kan karena Allah Maha Kuasa meletakkan itu kepada siapapun yang kehendaki dari makhluknya nah maka ketika kita kena maksiat tahu sadar astagfirullah ini maksiat bang nek aku gini bisa bang nah maka kita jalannya adalah
istighfar atau bertaubat kepada Allah. Maka itulah kedudukan hamba. Allah Ta'ala la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Apa macam di kita keadaan kita akan dipertanyakan. Benarkah kita menyaksikan pada diri kita ini ketika ibadah itu Tuhan menolongi? Bujurkah kita menyaksikan? Ditakuni itu kan. Kemudian pulang ketika dapat masuk musibah apa kita bersabar? Ditakuni itu kan. Ketika dapat taat apa kita apakah kita ketika dapat nikmat apakah kita bersyukur seperti itu? Kemudian ketika kita terkena suatu dosa apakah kita mau minta ampun kepada Allah, mengakui kesalahan? Itulah yang akan dipertanyakan kepada kita nanti di negeri akhirat sebagai pertanggungjawaban atas segala apa yang kita lakukan di alam dunia ini. Dunia ini adalah negeri untuk beramal dan di akhirat nanti mempertanggungjawabkan atau mendapatkan balasan. Kemudian sedikit lagi kita membaca kitab Syekh Muhammad bin Alwi Al-Maliki. Di antara keistimewaan umat Nabi besar Rasulullah SAW adalah dijadikan Allah Ta'ala sepaling baik umat. Walaupun umat Nabi umat ini pandudian, pahalusnya dan palamahnya. Umat dulu gunu-gunal, kuat-kuat pulang. Kita ini semana halus, umur handap pulang. Nah, semana halus handap pulang kan kita nih. Ternyata paharatnya kita nilai. Nah, jadi jangan menghina orang halus, jangan menghina orang handap lo kan nih. Ternyata Tuhan itu menilai amalnya, perbuatannya kan nilai Tuhan. Bagaimana dia lewat batinnya kan dia dapat menghasilkan amal-amal saleh yang luar biasa. Nah, sehingga umat yang paling hebat di antara semua manusia di dunia ini. Itu sudah lengkap dengan ayat Qur'annya kuntum khairu ummatin dan hadis nabinya antum tufuna sabina ummatan antum khairuha wa akramuha Allah azza wajalla. Kalianlah yang paling baik di antara umat manusia dan kalian yang paling mulia di sisi Allah menurut penilaian Allah kepada makhluk-makhluknya. Kemudian lagi Rasulullah SAW bersabda, la tazalu ta'ifatun min ummati zahirin alal haq la yadurhum man khalafahum hatta ya'tiya amrullah. Tidak akan lenyap, tidak akan hilang sekelompok daripada umatku, mereka selalu menang di atas kebenaran. Siapapun yang menyalahi atau berbeda dengan mereka tidak akan bisa mengalahkan atau merugikan mereka sampai terjadi nanti hari kiamat, mendekat hari kiamat yang habis. Jadi selama masih ada umur dunia, maka umat Nabi Muhammad kadamu habis. Ada terus umat ini yang berada dalam kebenaran. Siapapun musuhnya yang menghalang-halangi, siapa musuhnya yang mengalih-alihi atau ingin membinasakan, maka tidak akan berhasil sampai mendekati hari kiamat hanya habis. Ketika angin bertiup nanti kan, maka semua orang beriman matian walaupun imannya halus benar, maka dia mati setelah menghirup udara ketika nanti mendekat hari kiamat itu. Nah, itu kan itu jaminan Rasulullah SAW. Jadi kada banyak habis umat Islam ini dalam kebenaran mana. Nah, itu. Dan Rasulullah SAW memberikan pesan kepada kita, alaikum bisawadil a'zam. Ya Nabi, lazimilah engkau mengikuti umatku yang mayoritas, umatku yang paling banyak dalam suatu amalan. Contohnya kita memperingati Maulid Nabi. Kalau kita sensus, kada usah dunia lo, seluruh Indonesia aja berapa persen umat Islam yang memperingati Maulid Nabi? Itu jauh lebih daripada separuh kan. Berapa persen tuh? Banyak lah, mungkin 90% lah umat Islam itu memperingati Maulid Nabi. Atau seluruh dunia kan, semua negara-negara dunia itu semua kenal dengan peringatan Maulid Nabi. Nah, maka kita jangan ragu lagi bahwasanya peringatan Maulid Nabi itu adalah gawian nang bujur, karena nama gawi itu adalah umat yang mayoritas, umat nang kebanyakan umat Islam nama gawi Maulid Nabi. Kalau bertahlilan kan masih kada banyak, masih kalah kan jumlahnya, tapi kalau Maulid Nabi ini luar biasa. Orang nak kada bisa bertahlilan, kada bisa mahawal, bisa jumpa memperingati Maulid Nabi. Orang kada bisa ziarah kubur, kada bisa bertawasul, bisa aja memperingati Maulid Nabi. Kata macam-macam caranya kan orang memperingati Maulid Nabi itu.
Itulah apa gawiat menjadi suatu favorit kan daripada umat Islam. Kalau orang punya logika, kalau orang punya akal pikiran nasihat, pasti dia akan menerima tentang benarnya pelaksanaan peringatan Maulid Nabi. Nah, kalau yang menggunakan logika kan, kalau menggunakan akal pikiran nasihat. Inilah yang kita baca ini, semoga kita selamat di akhirat, mendapat syafaatnya Rasulullah SAW, dan kita semuanya mendapatkan keberkahan selalu diberikan Allah Ta'ala kemudahan dalam menggapai apa-apa yang diridainya dan menjauhi apa yang dilarangnya. Al-hadiniyah wa kulli ma nabi sallallahu alaihi wa sallam nabi wa ali baitil kiram syai'illah al-Fatihah. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله جعل الله وإياكم من يستوجب الشفاعة ويرجو رحمته ورأفته. اللهم بحرمة هذا النبي الكريم وآله وصحبه السالكين على منهجه القويم اجعلنا من خيار أمته واستغنى بذيل حرمته واحشرنا غدا في زمرته واستعمل ألسنتنا في منحه ونصرته وأحينا متمسكين بسنته وطاعته وأمتنا على حبه وجماعته. اللهم أدخلنا معه الجنة فإنه أول من يدخلها وأنزلنا معه في قصورها فإنه أول من ينزلها وارحمنا يوم يشفع للخلائق فترحمها. اللهم ارزقنا زيارته في كل سنة ولا تجعلنا مع الغافلين عنك ولا عنه قد رسنا. اللهم لا تجعل في مجلسنا هذا أحدا إلا غسلت بماء التوبة ذنوبه وسترت بغلاء المغفرة عيوبه. اللهم إنه كان معنا في سنة الماضية إخوان منعهم القضاء عن الوصول إلى مثلها فلا تحرمهم من ثواب هذه الساعة وفضلها. اللهم ارحمنا إذا سرنا من أصحاب القبور. اللهم ارحمنا إذا سرنا من أصحاب القبور. اللهم ارحمنا إذا سرنا من أصحاب القبور. ووفقنا لعمل صالح يبقى سناه على ممار الدهور. اللهم اجعلنا لآلائك ذاكرين ولنعمائك الشاكرين وليوم لقائك من الذاكرين وحين مذ بطاعتك مشغولين. وإذا توفيتنا فتوفنا غير مفتونين ولا مخذولين واختم لنا منك بخير أجمعين. اللهم اكفنا شر الظالمين. اللهم اكفنا شر الظالمين. اللهم اكفنا شر الظالمين. وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين. اللهم اجعل هذا الرسول واجعلنا من فتنة هذه الدنيا السالمين. اللهم اجعل هذا الرسول الكريم لنا شفيعا وارزقنا به يوم القيامة مقاما رفيعا. اللهم اسقنا من حوض نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم شربة هنيئة لا نزرع بعدها أبدا واحشرنا تحت لوائه غدا. اللهم اغفر لنا به ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ومعلمينا وذوي الحقوق علينا ولمن أجر هذا الخير في هذه الساعة ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات وقاضي الحاجات وغافر الذنوب والخطيئة يا أرحم الراحمين. صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي
المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم لخمسة نطفي بها حر الوباء الحاكم المصطفى والمرتضى وابنهما والفاطمة لخمسة نطفي بها حر الوباء الحاكم المصطفى والمرتضى وابنهما والفاطمة لخمسة نطفي بها حر الوباء الحاكم المصطفى والمرتضى وابنهما والفاطمة.